Easy, Divi Divi, Tiara i Insel Air ta probechando di e bashí ku a keda ora e kompania DAA a stòp di bula entre Aruba, Boneiru i Kòrsou. DAA a haña den problema ora ku outoridatnan venezolano a prohibí nan di bula den nan espasio. Pa Insel Air, ku tambe ta bula pa Venezuela, e problema ku outoridatnan a okashoná pa DAA no tabata un lès. No, e no tabata un lès pa nos. E ta un lès pa DAA. Pasobra nos semper a tene nos mes na regla, nos semper a paga tur loke nos mester a paga, nos a trata hendenan bon, nunka nos no laga un hende para nun kaminda, semper nos ta trese hendenan bèk fei unda nan tabata, semper si nos tabata tin problema nos a kèr pa nos pasaheronan, anto esei ke mendi ku ora bo hasi tur e kosnan aki bo ta sobreviví. Dia Insel Air a bula pa promé bes pa Caracas, tambe inesperá outoridatnan venezolano a prohibí nan di sigui bula pasobra e kompania di aviashon no tabata tin un kantor na Venezuela. Wak, tin momento ku bo tin ku hasi pas op de plaats, wak ta kiko ta pasando, pakiko hende ta hasi kos ei, anto bo ta bai na e juiste outoridat. Pasobra semper tin un outoridat di aviashon ku ta disidí ku un kos ta hustu òf no ta hustu. Anto nos semper a hasi e kosnan di tal manera ku nos ta bai seki outoridatnan, anto bisa nan tende kos aki, wak ki ta pasando, nos tin tal kos, tal kos ta pasando, bo ke hasi e kos pa nos, bo por wak e kos pa nos. Anto asina ki nos a solushoná tur nos problemanan. Venezuela ta un rechtsstaat, anto bo no por hasi un kos zomaar. Ke men di si DAE a wòrdu pará no, Ta pasobra ta un rechtsstaat. Anto nan a pasa den tur e kosnan ei, nan a duna masha hopi waarschuwing mes. Anto si bo no hasié, ta meskos ku ora bo pasa na Boneiru aki, bo tin shen i binti but, anto bo no paga niun, bo sa ki nan ta hasi un dia ku bo? Unda ke bo sera? Anto esei ta eigenlijk a pasa na Boneiru, na Venezuela tambe ku nan. Pasobra nos tin zero debe Einanan nos tin zero klacht einan y nos ta hopi bon mira einanan. As a matter of fact nos a caba di haña e rutanan nobo pa Insel Air Aruba te men di nos ta bon mira y nos lo sigui ta bon mira einan tambe. De ene zijn dood is de ander zijn brood, ta bisa na Hulandes. Awor aki, Insel Air ta probechando ku DAE no ta bula mas entre nos islanan. Bon, ampliashon di e buelonan ei ta wak. Tin sierto cosa ku no bo mester wak. Bo por amplia bo buelo riba dos manera. Bo por pone mas avion bula òf bo por kohe e avionnan ku tin sinkuenta stul anto bo ta kambi'é pa un jet di shen sinkuenta stul. Ya bo a ampli'é ku tres be. Anto esei nos a hasi promé. Bo ta mira tambe ku tin mas jet ta bula aki riba nan pasobra nos a saka e Fokker fo'i e rulashon e momento ei. Anto nos ta bota un MD na su lugá kaminda bo ta haña shen stul mas den un tiru. Anto esei nos ta hasi riba momentonan manera ora tin abundansia di hende ku tin ku bia, bo ta mira riba djabièrnè, riba djadumingu, tin bia riba djasabra, pero poko dia tambe nos ta share riba djamars, bo ta mira gewoon kuantu hende tin anto bo ta ampli'é. Anto awor aki foral ku e kombenio ku nos tin ku KLM lo bo a bira mas tantu hendenan ta bai riba un jet bin Boneiru pasobra e kantidat di hendenan ta subiendo anto nos ta akapará nos buelonan. I nos ekiponan tambe riba esei. A informa bo pa Energia Informativo, Feivel Maduro.